Engkai tabuk no phai sok pa kya nge tang no hap sinai tang no phai sok pa tro buta kang tabuk no khori no hap sinai hambai tui đi engkai tabuk no hap sinai phai sok pa kya gari ge rakha ni ko rakha ang tabuk drive khani tei motorcycle drive khani tei ang dongo nogo balage full hill pawang bagai ngai aro biti kita sari ka asuban an hasa muna muna mudi ka habun ka juga ang tak khang tongo narang nok pat tongo na ang drive khani tei khang tongo ang habun ro tei juga state krai ang yak bai mang khai tongo abo Sampai, lalu naik dong deh. Hari YouTube channel video hari tahu naik dong. Ang dokter tangai kiri pai dong. Galai belage hambai ani pusaja ada gontan bisingo atkaisa lumo kiwo engkai tai kebok kepakha engkai abon bagai ang phat bono doctor tuima phakya ang nijin driving khayei engkai an cherai belai serious thang atkaisa kepamani khimani bagai lumani bagai engkai ang bono doctor tuima phakya engkai ang tabok doctor thangai yakoi bag khai tongo engkai ang nijin drive khai tongo engkai gari engkai ang buini tuima phaikya phat kaisa sanai ang hoito babon bagai jotono no sawo kisa mese phano bike rok phano gari rok phano jokon nijini nogo emergency engkai jesoni pan tlang thona jat khayei srengoi toni baidi srengmani jinis kono dino phano ungo thangya bertho thangya engkai abon jotono srengoi toni baidi ang haino onek somoyo kam nangmano hoito ba nijini gri phano buini sani pan tui phaimano gabon bagai jotonon sawo srengnan jinis no sreng tondi khainan jinis no khai tondi ngang khaina hoto janogo busapan lumkha bihpan lumkha engke tui phanya nangane ngang tini hoto chani busajak ada gondan bisingo khiwo kapawong kha lumkha ngang kebni kuta mali yang kaisa auto berajak tongan no ganawo ngang sanai tui phaikya abo ang rengman bagai ni sanai matukha ngai norbo apte haikai sering dondi hotatsa kon somoyo buting thang saimia hambai belai hambai ang ta se return kai phai so pai kya ingka je doctor thango koila ka ang bono hamia hinu wan sokmani ingka bo khamani pore 10 minute time rikhano ingka 10 minute bisingo phaiei bithi rok rikha bitirok riman pore angko khaikya haipon ko kia kok bang laikya ingka abon honong ang salia ingka haipon ang full help mangka bin thane ang je samani obohan khairi khabano je bithi nangmane an charai bagai rikha ingka ang full help no mangka bin thane ingka ban charai no bo saga kintu ingka bin sobo ingka saite ne hoite engo phung 7ta no hoite 11ta jora engkai sari 4ta no hoite 7ta jora engkai ang timing ni bisingo phai sok pai kya engka o an timing ni bisingo phai sok paiei engka bana kisa kok saka haipona ang ani o kok samarong na ang kuno main nalia karon tam ni engkai bobo bondo khai sana nangna hin thangdrop engkai abo ani bolung kha
Engkai ang tak je bono phone khai kisa misa kok sawiyakoi bono nuhunai bo phaigya engkano bithirok rikha ang full help no manga bin thane engkai hambai engkai ai bono sin boro ebong boro hima kisa party ko tonga abos ko engkai ai bono ano kok thani saka engkai bono bono help khaigya tago somoyo engkai bithirok rohok engkai ang tak bag khai tongo noko thang tongo ngai gari ga ang nisi nisi tai bin khai tongo an busa jung puye gari ga ang buini tui phayo sarap jung bagan busa jung emergency muri ke muti khai tongon bagai hinai engkai belai belai kana hambai ani youtube channel like nongai rongno subscribe khai de engkai ang to sob samay full help diki tongo engkai buino se ang help khai na ni bagai chesta khai tongo ga noko sating tongo ge ba ang te cover waja khabale abo haije kok khai do engkai jotoro dol no thanks hambai